decót furaiyum añára Ruáingga zatir fóta. Mura haçi giradot ki Allah, Ruáinggare hom sinor falla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 17 tarík Novembor 2024, roibar. Duniya bórot asé de tamám nosoli asoli Ruáingga bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Nozoriya asé de gairotwala koumor bútore háyalat, ektelafór larái mukabela sole de woktór mazé kitabe hátiyar tuáñró dhoóñr ham de. Motolob, bonduk loi ruká foré de larái elómor zoriya, hotár zoriya rukí fare. Mogor ze koumor bútore begairoti jáhaliyot aái zagói, koum híbar bútore ektelaf jáhaliyotor jong bonduk loi foijjonto rukí nofare, todde elóm loi hotá loiyaré rukí faribó, zendilla ehón onorá añára Ruáinggar somajor bútore óigiyoi goi. Hétolla honókkan zagar mazé tuñí tuáñr háyalat, tuáñr nozoriya, tuáñr moksód buzáibolla bóli mouka faiyó de óile, foila ek lombórot ze maincé tuáñre mozak banaiyé, ze maincé tuáñre tokolif diyé, ze maincé tuáñr dil báinge, ze maincé tuáñre zolil goijjé, manúic ín beggúlonoré foila tuñí maf gorí do. Sobut goró de tuñí uggúa nosoli hándanor, tuñí uggúa ador muhábbotor mizaj rakó de manúic de híanoré sobut goró. Dui lombór, Allaye tuáñre ekkán bicí boro azim asmani niyamot diyé de, hían honó ottór mazé maincóre bisi nofélaibá ar háñzaiya nofélaibá, yían óiye de zomir. Yárbaade tuáñr zindigir mazé honó uggúa manúic zorur endilla tágon sa, zibár hañsé tuñí zai faró, zibár hañsé zailé tuáñr duk dorót óti tamám moksód, tamám háyalat beggúlun híbar muúntu boyan goillé tuáñr dilor mazé sokun aiyé, tuáñr doród hálka. Yárbaade duniyar mazé beggúlonottu aró bekuf manúic uba, zibáye cóñço ekkán cizolla bóliyaré dhoóñr ekkán ciz háñzai féle, borbad di féle, zendilla onorá añára Ruáingga zatir somajor bútore ehón akseriyot soledde. Bicí cóñço cóñço nakir cizolla bóliyaré bicí dhoóñr dhoóñr ciz ókkol hárái félir, héçe bútore iman foijjonto. Duniyar mazé ekkán hotá asé de, ar uggúa maincólla camcagiri gorón, tabbegiri gorón, duniyar mazé ahéri nakis ham hían, mogor endilla duk de, endilla duk de, ar honó duk notákibo, héndilla duk. Motolob ekkán ciz uggúa insán maincóttu kuñir bana foré. Motolob, tabbegiri, camcagiri goré de manúic híbar hásiyot loi, uggúa kuñiror hásiyot loiyaré eddilla. Zendilla uggúa kuñire nizor girósor agafisá sirif eddola ar eñçá-uñçá háibolla bóliyaré hondilla gorí lesera goré, hondilla goríyaré nizor hástire mithái de, yárbaade lot fa de. Héndilla ódode cápulusi goré de, camcagiri goré de, tabbegiri goré de manúic íno héndilla. E ciccán Ruáingga koumor somajor bútore nosol nosol fisali nocúçer. E Ruáingga koum duniyar omatát Afrikar zoñlor bútore zaileyó adot yián Ruáingga zatittú hámaha gorá foré. Zendilla gelde sair nosolloti óiye de Arkanor mazé yián ekkán nakis ciz, jenerecon jenerecon howát asé. Fordada ókkole, dada ókkole, nizor maa bafe fottí zonor zubanottú fúni aiyédde Ruáingga koumor borbadir sobob óiye de camcagiri, tabbegiri. Yián ekkán koumi kalcaror dóilla, zeçé giyé héçe kessú maincé zorur falon goré. Yárbaade ze somajor bútore honó zorurot sára hotábattára, behes gorá, iínor zodi adot fori zailégoi maincóttu, manúic híba endilla hálotot fori zagói de, zendilla hé somajor manúic íine sirif hotá hoóde ekkán zane de, hé hotá hían hoçé hoór, kiyólla hoór, yíanor faida ki, iínor honó motolob notáke. Sirif hotá hoón, sirif hotá hoón. Hían kamiyabir ham buzé. Hoti hoti endilla yó hodún hotá hoói féle de maincór muúntu, ziínor uore hoóiya zibá asé híbattú yó ekin notáke. Motolob, hían misá hotá de, hían honódin ói nofaribó de, híbaye nize hoói fari baade yó maincór muúntu sirif mozalla bóliyaré hoói féle de. Yíanor notija íbaye buzí nosaá de ki óibo de hían. Notija híanor yián aiyé de, ze maincór muúntu zorurot sára bekar hotá hoiyé, híinor uldha manúic íine areddin plan goríyaré bicí boro somajor bútore hálot ókkol foida goré. Zendila ehón onora añára Ruáingar somajor bútore aksoriyot ór, mogor suké honikká nodekír, bekar hotá, bekar báfa. Somajor zomini mahólot óiti ar intanet, sócal midiyar mahólot óiti ziín zorurot sára bekar hotá, ói nofaré dé hotá, ar ziínor zoriya ducmonottú bol ói zagói, e hotár fura somajor mahól boni giyégói. Ziínottú ducmone faida gorédde, Ruáinga zatir uore aró hodún zulúm gorí faribóu dé, iín maf di diyaré gorát roiyé. Yárbaade hé mutabek ducmone amol ókkol gorér. Hétolla hás gorí Ruáinga koumor ducmon ókkole Ruáinga zatir uore jiyopolitik gorér, mogor Ruáinga zatiye ducmonolla bóliyaré ziru politik gorér. Duniyar mazé boni Adom tamam insánolla bóliyaré ekkán kanun asé dé, ze ziyán goijjé híyan lotfa arekbar fakkái gúriyaré, yían bálaye óileyo, yían buraye óileyo, notíja zorúr fa. Zendila e duniya yíanor mazé zedún tuñí amal goijjó, zedún tuñí háyalat báiffo, zedún tuñí ham goijjó, híin beggúlun wafes tuáñlla bóliyaré zorúr ek din noóile ek din aibóu. Yárbaade e duniya yíane honódin tuáñre sáñt nodibóu. Zetodin foijjonto tuáñr háyat yíanoré tuñí tockil nódo, yíanoré mozbut nóbano, zendila niki tuáñr háyalat, tuáñr erada, tuáñr amol, iín beggúlune tuáñlla rasta banaibóu dé. Motlob, tuñí zendila zendila báfo, héndila héndila tuáñr sáñte óibou dé. Yárbaade tuáñr zindigi bodolibálla bóliyaré foóila cúrur mazé tuáñttú ham gorá foribóu. Héçe bútore tuñí tuáñlla zati tor uore tuáñr torkilla tuñí tíaiyó dé óile, towajju diyó dé óile, zorúr tuñí torkit foóñsiba. Tuñí ekku fúañti diyán cízor uore honódin towajju di nofaribá, zodi diyó dé óile honóttot kamiyaf noóiba. Hámaka tuñí golot hamor uzu héyal diyó dé óile ekkán, ar edda hottú tuñí bura hamor uzu héyal diyó dé óile honódin tuñí notijar mazé nofoóñsiba, bálaiyó lot nofaibá, buraiyó tuáñttú nocúçibóu. Híanor boro kurbani óiye dé, tuñí ziyóttor mazé buragán cúçi di felaibá, otometik bálagan lot faibá, yían tuáñttú tua noforibóu. Bálaye tuáñre nize tuaiyaré dóribo gái. Yárbaade duniyar cíz fottí ekkán, ekkán loi arekkán bazáiya. Zendilla tuáñr guzori giyói dé zomana ar aibóu dé mustakbel, ekkán loi ekkán bazáiya. Motlob, guzori giyói dé zomanar mazé tuáñr sáñte ki óiye, hone ducmoni goijjé, hone hásorot goijjé, hone ki goijjé, iín beggúlun báfi báfi manúic híinoré mustakbelor mazé tuáñr aibóu dé zomanar mazé bodola loibálla zodi asó dé óile duniyar mazé tuñí honókkan kessú gorí nofaribá. Hom az hom kessú parecen hían gorí failleyó mogor tuáñr honó moksod fura noóibou, tuáñr honó mustakbel notákibou. Hétolla hákikot hoóde hían hámaka hákikot, yían ziyán óibou óggoi, hámaha tuáñttú kobul gorónnan yían tuáñr torki. Kiyólla hás gorí maincór héisiyot asé dé, ze honókkan cíz dikké dé óile híanottú hóaic foida óde, muúmikká hían zaiyaré goríbolla, yárbaade cúru gorí fare dé, hétuunot tuñí buzíba dé hían tuáñr mustakbel, tuáñr monzil dé hían. Hétolla ziyán tuñí arozzonoré diíla, arozzone yó tuáñre tuñí diíla dé hían dibou dé, nuwa gorí arekkán honódin nodibóu. Yían dúka óileyó, yían bálaiyé óileyó, hían ehésáni óileyó, hían ducmoni óileyó. Hétolla ze honóggua maincór uore etebar goittí, baáttu bácedde, dahá zadde, cíz híinor uore etebar goríyaré honóttor mazé tuñí kamiyab noóiba. Motlob, tuñí tuáñr nizor fáisala nize goró, arozzonor hotár uore suk bon goríyaré hédduror mazé amol nogoijjó. Honóttor mazé maincór awaz dhoóñr óile hían sóiyi, ar maincór awaz cóñço óile hían golot, yían honódin nobuijjó. Zendila onorá añára Ruáingar somajor bútore ehón mahól boni giyé goi dé, hókkoré dolil di hoileyó biccác noza, arozzone mogor misá hotáre mazak gorí hoiyé dé óileyó híanoré yekin mani zagói. Yían óiye dé onorá añára Ruáinga zatir mahól. Buzíya Ruáinga báibinain beggúnoré assalamu alaikum.